Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Marvin, nga iti agdama, kat adda iti balasiw taaw. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Violeta Tabin iti Cyprus, Maddox Kitchen, Divina Kotig, Jen Pablo, Ruel Wanya, Des Enrique, ken Beng Tabula iti Manawag, Pangasinan. Happy birthday kaniikit ko Marilu Maala. Shout out iti family Untalan from Rizalin Untalan. Makablaawan amin adumdumngeg dita magsinggal Ilocos Sur from Jan Rabanso. Shout out kada Maricar Rogelio, Erwin Cacho, Zenaida Cacho, Mare Vivea, Arlene Cabuay, Kathy Malana, Red Rojo, kan Mirna Contawi. Advance happy 23rd birthday kan ni kaanakak Maria Luz Nieveras iti Baguio City from Nida Nieveras. Advance happy birthday Mama Marie kan shout out iti Dakiwag kan Navarro family iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti pamilyak dita Cagayan Valley from Maricel Concordia. Shout out kada Risel Sarmiento, Daniel Galasinaw, Romalyn Pasqua, Arcadio Ginwo, ken Mama Soledad Ampa from Rodalin Ampa. Makablaawan pa ni Herwin Pasio iti Pugo La Union from April Kusalan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Marvin. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Marvin. Jack mailanad ti eksakto a lugar nga ayan ko, iso nga ibagam ko malatan nga addaak iti balasiw taaw. Baruak paylaang ititawan ko at 35. Kas iti daduma, kayat kumatan iti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Ngam aging ga iti agdama, Jack pay nasapulan tay makuna akagasat ko. Naadaanak matan iti nobya iti kalabas. Ngam no apay abaruak paylaang, iso ti kayat ko nga ibuksilan iti daytoy apakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaang iti pagilyan tayo a Pilipinas. Day, nakapalas ka mat Marvin anak ko. Kunak man no awan trabahom ita. Talagang awan nanang, ngam rumuarak tagkita kami ita ni Ana. Ada ka no napatag nga ibagana. Ay na anak ko, kasanumot ngamin, dandani awan oras mo amapan sa rongkaran ti kaayan ayat mo gapo iti trabahom. Kanayon ka nga overtime. Sana bali nanang, tamaawatan ni Ana dayta. Ken oray iso, makumikom mo't iti panagadal na. Amoy mo't, dandani nagtorpos iti kurso na nursing. Uray pay, anak ko. Sa bali lata mo tatay, ada oras yo iti tunggal maysa. Anya ti amom, ang mga nusikalaang ti ururayan na mga ramid iti kasta. Ay, inton kwan, nagpasugnudon, di kaayan ayat mo. Di kay kadagdanag nanang, saan to ang mapasamak dayta? Man nakaawat ni Ana. Sapay lakuma anak ko. Sapay lakuma, ta saan to ang mauma, ti kaayan ayat mo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nay, nasapa ka mo't anaggapo ijay talon, lakay. Wan bakit? Adalang amin inlepas ko. Ken may sa, nasapak mo't anapan ijay talon. Narigat ngamin no maabutan kay ti panagmatoon ti init. Napudot launay. Ala, aginana ka nga rudon, tagmerienda ka mutan. Wan. Apay ni Marvin ngay, nakaturog ka di pay. Aldaw na. Anya anak katurog, itay pay arimwar.
Agkita da kanaw ken ni Ana akaayan ayat na. Nay, itaman pa ang nagdisnudo ama panitaayan ti kaayan ayat na. No daduma, uray awan trabaho na, di na pa'y mapansarungkaran ni Ana. Anya ang nagdisno daw. Inawagan ni Ana adda kano napatag pagsaritaan da. Nay, amangan daw plano da mo tagkalay sa bakad. Ay, hey, nagsaya aton ngay. Nasingput abalasang ni Ana. Diyak mo alakay. Ang kasla imposible day ta nga ibagbagam. Saan ka di asaan pa'y ang nagturpos ni Ana iti kurso na ang nursing? Ayun gayam anya. Ang manyalat amom ngay bakit? No ngay agplano dan ngam saan pa'y akadagitoy. Di kad nagsayaat. Ay, sa bagay mo't kiti Nala, orayan ta no anya ti ibaganto ti anak ta intun sumangpet, lakay. Marvin, anak ko. Umay kaagar mo saron. Ang mga numaladaw ka iti trabahom. Aldawan, anak ko. Sa anak pala nga sumrakita, nanang. Nay, apay, agsakit ka kaday. Apay akas na ti jar mo ang nabigatan. Sa anak nagsakit, nanang. Maladingitan na klaang kapoy tinapasama kay di kalman. Saan ka di nagkita kayo ni Ana idi kalman? Apay, anya ka di tinapasamak. I-break na ko ni Ana, nanang. Anya? Nay, apay ngay anak ko. Apay akalaat mo't day taapangedeng ni Ana. Amangan mo't no adan sa bali anak ka iturungan ti imatang na anak ko. Day ti palpalot puto kang kuha na, nanang. Kaya't na kano focus iti panagadal na. Nang runat, tatanda ni nagturpos. Pudno nga taday ta anak ko. Amangan mo't no gapo day ta iti kinaawan oras mo ken kuha na kadagiti kalabas. Napanunot ko mo't day tananang. Amo kamay sa day taga po. No apay akas di tinagbali na pangadang ni Ana. Amo yung mo't nanang. Parang mo't lang iti masakbayan minto ti kasjengar aramidak. Kunak no maawatan ni Ana day ta. Nagsamakad ka ngamin iti day ta apamatim anak ko. Amom, uray saan nga agrek-reklamo ni Ana. Amok at arigagayan namot nga ipakitam ti kinapatag na ken ka. Babaan iti kaadda ti oras mo para ken kuana anak ko. Babae kat maawatak da ita amarikrik nana. Naladawin ti amin, nanang. Sana na mabawin ti pangadang ni Ana. Nagsakit da ita na pasamak, nanang. Basol kumatkit di Kit no pa agbabawi Naladawin ti amin. Napukaw kuntay ayatag. Makapaladingit mo tinapasamak ka ni Marvin nga anak ta. Kung naklakit din no isudan tagkagasat ka ni Ana. Hawan nga rod lakay. Maladingitan mo't unay ni Marvin. Awan apulos gaganay gayan ng agtrabaho. Kanayon ang nakakulong iti kwarto na. Bayan tapay laeng. Narigat mo't no. Natang, rumarak pa'y. Nay, kunak man no saan ka pa'y laasumruk iti trabaho ita anak ko. Papanamngay. Un nga raud. Mapan ko sarakan di sigod ako opisina ak, nanang. Al-alo ko yun kami di ngagtrabaho di balasiw taaw. Amok no dapay lang da yung idijaya na. Kaya't mo asawan Marvin. Agabroad ka? Kasta tinapanunot ko akasayatan ng aramidak, tatang.
Tapno nalaklak ka makalipatak. Nadak lang dito eh. Ang mga numapukaw ko pa'y tilimbong ti panunot ko. Amo yung no kasano ti panagayat ko kun ni Ana. Kano kasano kabayagan ti relasyon mi. Anak ko, Saan kayong magdanag nanang? Tatang, amok akabailak da ito eh. Kasapulan lang nga umadayuak. Kat na dapat di trabaho ngay bagbaga-tigayim ko. Ag-resign ako iti trabaho ko ita. Kat nag-applyak lang iti dayjay at trabaho. naimbaglaangan manang, taadapay laang di trabaho nga idijaya tigayam ko ije balasi utaaw. Nagaplayak nga rod, kat napagasatan akmat. Nakapanak nga rod ijay Saudi, kat nagtrabaho ak kas may sa a waiter iti may sa a restaurant. Narigat ko ang nailiwliwag tinapasamak kanya, kadagiti mo na nga aldaw. Ngam iti panaglabas ti aldaw, nailiwliwag ko matlaangan ti amin. Nang runaket no awan ti trabahok, adda ti social media a pagpalpalabasak iti oras ko. Ditoy anaamamok ni Christy. May sa a sales agent dita Pilipinas. Napintas ni Christy manang. Kang ronaan iti amin, na emma, kan kanayon nga da oras na adumngag kanyak, no kasjay amalmaldayak. Nagbalin kami nga rod anasinged iti tunggal maysa, uray no iti video call laeng ti ayan ti komunikasyon mi. Hello Christy, kumusta? Pasensya ka na no nakaistorbuak. Amok nga gininakan kalpasan ti trabaho mitay. Saan, Marvin? Saan ka nakaistorbo? Maragsakan na ket di tay nawagan nak. Sika, kumusta ka? Nasayat mat. Nang runa kat adda ka akanayon na mapampanunot ko no kasya mahomsikak. Sika talaga. Bulaan nakmanan. Saan Christy? Pudno ti bagbagak. Siguro, iti kinabayagtan niya gamam mo. Marik na mo't siguron. No, anya tiriknak para kan ka. Marvin, I love you, Christy. Sapay la ko mata saan nakakagura iti impudnok ariknak para kan ka. apay ket tinakagura ka. Kinagpaysuna. Addamutan marikrik para ken ka, Marvin. Ha? Agpaiso, Christy? Ay ayatan ka mat, Marvin. Nabayagan. Katsapay la kuma, tanapudno ka kanyak. Agyaman na, Christy. Ay ayatan ka unay-unay. Katnam na maamasaan kan to apaldangan. Ikarik day ta. Ay nasaya at nakaawag ka manen anak ko. Kumusta ka ngay? Kumusta di trabahom dita? Okay mat nanang. Ni tatangay, kumusta mat tan? Ay na, adda manen ijay talon. Natangkan mo ti ulo ni tatang mo. Kung nakasaanan ang mapanijay ngam ipapilit na mat. Anyalakit din ni tatangay At alang arudon dagiti naalang agtrabaho dyan ng mapanpailaan. Nakarkaro ka no ako mapsot no awan aramidon na kunana. Ay bayamon Ay, wan gayam nanang. Planok tagbakasyon. Mailiwak ngaminan ka na kayo. Ha? Ay na, ay maragsakan unay anak ko nagbakasyon ka. Ay nangruna ni tatang mo. Kaano nga iti plano anak ko? Iti kapitan na panahon nanang. Ken, at sorpresa ka na kayo. Amo ka maragsakan kayo. Kasla amok daytan anak ko. Addan samot ten mang parparagsaken ka. Apay amo yun nanang. Ay, marikrik na anak ko.
Inanak kat amok no malmalday wano maragragsakan ka. Naragsakak itan nanang. Nang runa katatan ni Christy nga inspirasyon ko. Yam amok to nagawidak nanang. Ay magagaran akon ama kaamaw ken ni Kriste, anak ko. Ipadamag kunto day ta ken ni tatang mo. Ipadamag ko ti maipapan ken ni Kriste. Agpaiso ka dito ko na bakit? Agbakasyon ni Marvin? Wala kay, ay na, magagaran akon ang makakita manen iti anak ta. Ay oras siyak bakit? Apay si kalaang aya. Amom lakay, adain padamag kanyak ti anak ta. Adda kanon inspirasyon na. Addan ka ayan ayat na. Ay kunak tumot bakit? Malipatan ng tumutlaang ti maipapan ni Ana. Anya ngay, di makita mita. Adama dun ka ayan ayat na. Ang mga noday tanti pakasaran na bakit? Ay papanan na ngay no saan to akas talakay. Nasaya at mo, tanay, lumakayan ni Marvin. Panawon mo tap namang bukol iti bukod na pamilya. Ay na, magagaran na kung na maandaan iti apo ko, bakit? Apo adagaws. Ay, aguray tapay mo't alakay. Ada ka ni Marvin, no kaya't nanti mangikalay-sa. Basta, yam muna ko mga rodan na ito nagbakasyon, bakit? Iti kasta, amot-amotan ti agbalin to amanugang ta. Isumot na itati ko na ni Marvin, lakay. Naala, urayan tangarod ti panagbakasyon ti anak ta. Ada ako nanang, tatang. Ay na, anak ko! Ay, si kagagpaiso. Ay, sos! Nakarkaro at maerte anak ko, Huwag nga agpaiso anak ko. Sigurado ang nasayati ka sa saad may balasiw tao. Iso akas dati lang ang anak ko. Da kayo na tagtrabaho iti restaurant, tatang. Masaysayop mo pa ilang dagiti isa-serve mo amakmakan. Nabnabsog kan. Ala, aginanakan anak ko. Amok anabandog ka iti biyahem. Huwag nga agpaiso anak. Inak man kidi mang tiliw iti native amanok. Bakit? Ta iso ti mailutaw. Amok makaramramanan ni Marvin iti tinula native amanok. Pudnot ako na iyo, tatang. Kaya iliw kong tiluto ni nanang. Kanayin lata na luto iti restaurant ti kanon Mijay Saudi. Ala, ingka nga rodon alakay. Tapno mailuto kon. Sige man nga rod, tatang. Tapno ada pamigsak amapan mang sarunggar kini Christine ton bigat. Nay, wangag paisoan niya. Ay, masapol am mumin day a Kristi nga ibagbagam anak ko. Ti agbalin to ang manugang may. Rumbang laeng anak ko. Tanay, magagaran na kung maadaan iti apaw. Di kay kadiagdanag, tatang. Talaga ngayam amukton kada kayo ni Christy. Nagbakasyonak nga rod, dito'y pagilyan tayo, manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel ko, gaputan na saya at tinagbalin akasasaad ko ije Saudi. Kinagpaiso na manang, talaga at tinarigagayak tinagbakasyon, gapu kadagiti dadakkel ko, ken gaputa kayat kumuten ang makita iti personal ni Christy akaayan ayat ko. Sinarong karak nga rod ni Christy manang, kat insurot ko iti balay mi, tapno maiyam-amok kadagiti dadakkel ko. Nanang, tatang,
Iso ni Christy akaayan ayat ko. Christy, dagiti dadakkel ko. Naimbag nga daw yo, nana, tata. Ay, kastamot kan kabalasang ko. Ay na, nagpintas kamot gayam balasang ko. Nagasat ti anak ko, tanakatumpong itikasken ka. Siyempre mo tananang. Agyamanak nana. Pudno gayam ti kinuna ni Marvin, anasingpat kayo adadakkel na. Ay, balasang ko. Pasensya kan iti kinano mo ti pagtaengan me, Alla tata, nagpintas tupay ti lugaryo. Magusto ak unay. Di agbakasyon ka pa ilang dito, bayat ti kaadak dito, Christy. Yam amukan tupay kadagiti kakabagyan mi. Ha? Nakababain samot, Marvin. Anya ko mati pagbainam. Agbalin kanto nakapamilyami inton makapagkalay satan. Magustom ka dimot lang dito lugar mi, Christy. Wen Marvin, nang ronak at nagsaya at kanyak dananang kantatang mo. Kastamot ang dagiti kakabagyan nyo. Nasayat nga ron no kasta, Christy. Kaya't kung ngayon maungpot ti bakasyon ko, kat agsubli ako ni Saudi, kanayin mo tong umay sarungkaran dagiti dadakkel ko. Lakit di Marvin? San ka agdanag? Imbilang kumutan amay kado adadakkel ko dananang kantatang mo. Iso asigurado akanayo nakto dito'y lugaryo, inton agsublikan iji balasiw taaw. Kaya't ko alipasin lang ti kontrata, Christy. Nakaordungak tumot siguron para iti panagkalay sata. Ken ti pangrugyan tayo itong agforguda kundi ti pagilyan tayo. Magustuak na ita plano, Marvin. Kaya't kung agkalay sata iti panagsublik, Christy. Kaya't kumutindi mang bukol iti bukod ko a pamilya. Kat sapay ko ma, tao manugot kanto ni agkalay sata iti panagsublik dito Pilipinas. Nagbiitan na ungpot ti bakasyon ni Marvin, bakit? Ita, nakasublimanan iti balasiw taaw. Wen nga rod lakay. Ang kunana mo talapasan na laangan ti kontrata na katagawid taon tagkalaysadan ka ni Kristey. Nasaya at dayta, bakit? Mabiit lang nga lumabas ti Aldaw. Madamdamalaang adanton dito ti anak ta. Wen nga rod Ay, numabalin la kumaguyudak ti Aldaw. Tapno malpasan ti kontrata ni Marvin katagawidan ditoy. Iti kasta, makarugimot ten amang bukal iti bukod na a pamilya. Hello, Christy. Nasaya tayo mawag ka. Pasensya ka na. Busy kami ngamin kadagiti napalabas nga Aldaw. Iso asaan na ka nakaawag kan ka. Okay lang, Marvin. Maawatak. Kumusta kan? Okay kami dito Magagaran ako na makaawid. Manulaan nga na bulan, malpasan di kontrata, Christy. Maragsakan at matamaka mo iti dayta. Ay, wan gayam. Kaya't ko kumatyag pakadakan ka. Agawid ak iti lugar mi, tamasakit ni nanang. Awan ngamin ti mga iwan kankwana. Amo mo ta siyak ti buridag. Panawan mo ta na siyak ti mang taripato kankwana. Tanabayag mo ta sa anak anagaw-awid iti lugar mi. Wen, Christy, awan problema iti dayta. Nasayat mo tapno mataripatom ni nanang mo. Inton malpas ti kontratak, umayak to di talugaryo.
Tapno, ibagak mo tan kininanang mo, titarigagay ko ang mga ikalay sa kan ka. Agyaman ak na maawatan nak Marvin. Saan na po na makapakada kadananang mo? Iso asikan tulatan ti mangibaga kadakwada. Wan Kristi, siya kundi makam mo. Wan gayam, agi pa uitak iti busbusong nga agawid. Kastamutan ti paggastos yo, iti panagtalinaid mo iti lugar yo. Agyaman ak Marvin. Nakababain mo kan ka. Sinupsuportaran nak lang aruden. Ita, mangtad ka manan iti busbusok iti probinsya. Kristi, aring nangagasawatan. Kasarlangan ti kurang kadata. Rumbang lang nga tulungan kay taanyaman a pagkasapulam. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, met? Ay, anak ko. At ngamin napatag nga ibagakan ka. Ay, nananang. Umawag akmot kumakada kayo ng naunaan daklaan. Kaya't kung ay padamag kada kayo, analpasan ti kontratak. Ornusik lang dagiti kasapula ka papeles iti panagawid ko. Ay, kasta ka day, anak ko. Nanang. Kamaudyanan na. Makaawid akmot langin. Kitagsagana kayo Tadanunan tayo ni Kristi iti lugar da. Agkalay sa kamin to na paman na makasangputak, Nanang. Ay, hindi tangarot tiga po na nga imawag ak anak ko. At ang amin am mo ni uncle mo akanor at taga ijay lugar da Kristi. At naamuan may papankan kwa na anak ko. Oh, di na saya at tadagayam taga ijay lugar da nga mamu ni Uncle Kanor, Nanang. Kaya't kumusta kayo ni Kristi jay? Masakit ka di pa ilang ti inana? Anak, saan mo't gayam apod no ang masakit ti ina ni Kristi? Kat tinasakit, naamuan may anak ikalaysan ni Kristi iti sigod akayan ayat na iti lugar da. Anya? Saan? Saan na pudno dahi taan amuan nyo, Nanang? Saan na pudno? Saan kami matamamati iti damo, anak ko? Kamadda, dagiti naala ni uncle mo aladawan, pamanagnag, anak ikalaysan iti sabaal ni Kristi. Si aasawan ti kaayat-ayat mo, anak ko. Tiawanan ba na babae? Manangal lilaw gayam. Linuko na klang. Manangal lilaw na dyan babae. Balang kantis. Manangal lilaw. Nakaawid ak nga rod dito'y pagilyan tayo, kalpasan anaurnos ko dagiti papeles ko, manang Emmy. Kayat ko asyak mismo ti makapanagnak iti amin. Kayat ko ti mapan iti lugar da, tapno panagnakak ti amin. Nga malaksid kadagiti ladawan anaala ti ulitag ko. Mismo at ikabsat ni Kristi ti imawag, anang ibaga kanyak, apod no amin anaamuan mi, maipapan ka ni Kristi. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway, manang Emmy. Nagsakit a panunutan, aginuliban naklagayam ni Kristi. Iti may kadwa agundaway, napaayak manen ken ayat. Inanandi ngay dakdananang kentatang kadagidi a panawen alumlumda angak, manang Emmy. Agingga anapanunot ko manen ti mapan iti balasiw taaw. Nagaplayak nga rod akas siman, kat babaan iti tulong ti Apo anamarswa, napagasatanak. Ita, addaak manen iti balasiw taaw, manang Emmy. Ngem na duma-duma a lugar ti ayan ko. Gapo tano sa dino apagilyan ti pagsardengan ti barkumi. Isumet ti ayan ko.
nga isumot ti makagapo, no apay anakunak iti damo apaset ti surat ko, ajak maibaga no sa dino apaset ti lubong ti ayan ko. Itamanang, nakapasyara kon iti nagduduma apagilyan. Naka-move on akmeten iti napasamak kanyak iti kalabas. Daytoy met ti makagapo, no apay anakunak iti umuna apaset ti surat ko, nga iti kastoy nga edad ko, ket baruak paylaeng. Sa anak met ket di amaaw-awanan iti namnama manang, adumteng tumetlaeng ti kagasat ko, in God's time. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Marvin. Pagayam ko a Marvin, pudno a makaibati iti adal ti padas mo iti biag. Agbalin ko madaytoy aleksyon kadagiti papagayam, a nagdalan mo't iti kas iti napasaram ken ayat. Amin a tao, adda na itani akagasat na ito'y abiyag, kas iti kunam, in God's time. Ti ayat kat saan abirbiruken, tay kunada nga ruden, love comes from the most unexpected places. Anya ti ammom, amangan no masarakam ton iti lugar apakaisarungam ti kagasat mo, ken ayat. Kararag ko, asapay kuma, tamapasamak to dayta, Marvin. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Merly, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Krisha Openya iti Luna La Union, Tintin Miko Palma iti Urdaneta Pangasinan, Glenn Peter Sipe ti Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti family Abiles iti Bangar La Union from Rufino Abiles. Makablaawan ti Dabukol, Villanueva, Akas, ken Moniz family iti San Blas, Bangar La Union. Anak ko Adareya Joy, Sydney ken Erwin Cacho Jr. from Erwin Cacho iti Urdaneta, Pangasinan. Relatives ko dita sa Gunto, Pangasinan ken ijay Pilawan from Arthur iti Ifugao. Yapit Martos family dita Tayog, Pangasinan. Pamilyak dita Umingan, Pangasinan. Ti kapisi ti pusok ani Mario Mamasig ken dagiti tallo nga anak mi from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Jaime ken Gayagay family ken partner ko ani Jimmy Gayagay from May Jaime iti Lubuagan, Kalinga. Shout out kada Francine Dayagon iti Hong Kong, Desiree Sakatani iti Difon Quirino, Florenda Kimpaoy, Belinda Ramos iti Toronto, Canada, Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Shout out pa kada Emil Dulay, Levide iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, Kutig Divina iti Hong Kong, Novilin Kodjamat,
GCJ, kastamot ni Jeline Vicente ken Geraldine Laroco. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Merly. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Merly. Nasingpet tinagbalin nga asawak manang. Agmay may nga anak, ken adda mabalin ti pamilyada. Makunakmet anasaya at ti adda pa nagbiag mi. Iso ang nakaturpusak met iti kolehyo. Talo kami nga agkakabsat, katsakla ang tinakaturpos, agsipod tanasapa anak asawa dagiti dua akakabsat ko a babae. Nasaliwanwan met ti adda pa nagbiagda, gapo ta addaan met dagiti nakaasawa kadakwada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo manang. Tata nakaturpos kan anak ka. Ano ti plano mo nga Kaya't ko ti agbiro iti trabaho tatang. Iti kasta, maaramat ko ti tinurpos ko a kurso. Nasaya at day ta napanunot mo, Marley. Hanggang nalipatam ka din dyan baga ni Arnil Anobyaw. Nga apa man na makaturpos ka. Kaya't nangagkalay sa kayon adagaws. Diyak nalipatan day tatang. Agsarita kami tupay anasayaat ka ni Arnel. Amoyo mo ti pamilyada. Adda mabalinda, tatang. Adda yun no idilig iti adda akabibiyag tayo. Anak, sikat ti makapanagnak nung nasayaat na mutlakan ka. Nabayag kayo mo nga agnobyo ko ni Arnel. Sikat ti makaamu ano kaya't nakamutlang ti ina ni Arnel para kan kuana. Sa bagay, nasayaat mo ti inana kanyak, tatang. Isupay nga ron ti kanayon nga agdamag, no kaano kami kanong agkalay sa ni Arnel. Imbagak mo ta kayat ko pa'y ti makaturpos. Iti kasta, saan mo ta kababain ang maikamang ak iti pamilyada? Ay, pagsaritaan nyo na imbagday takan ni Arnel anak ka o. Jaket nga danto pa nagbabawim iti Odin ha. Tingiting man na imbag tirik na no nakasagana kan agpalin ni asawa ni Arnel. Agyaman nakiti palagipyo, tatang. Uwan, pagsaritaan mi dayta ken ni Arnel. Kablawan ka, Merly. Kamaudyanan na, nakaturpos ka mutlangan. Amo mo taday tititagi uray ko, saan ka di? Uwan, amok. Katagyaman nakta nakauray ka, Arnel. Gapo tay ayatin ka, Merly. Amom dayta. Iso arin na ko ti desisyon mong agturpos ka pa'y, sakbay nga agkalay sata. Talaga ka di adesidido kan amang ikalay sa kanyak, Arnel? Anya kada kita ti saludsod dayta, Merly. Nabayagan na kayat kang ikalay sa. Amom mo dayta. Oray ni mama, namnamain na nga apaman ni agturpos ka. Agkalay satan adagos. Kaya't ko kumapay tagsapol iti trabaho, Arnel. Merly, saan na masapol? Adamot ti negosyo ni mama. Siyak ti mangimatmaton. Iso nga umunayin di dya pagbiyagan ta. Already ka nagtrabaho. Kanway sa, siyak ti lalaki. Rumbang lang asyak ti mangbiyag kada kayo, iti buklan ta pamilya. Saan nga ta nakababain ka ni mamam? Ni, anya ko matipagbainam. Agtrab-trabaho ak matit ni negosyo mi. Kanmay sa, imbaga ni mamang apaaman na makapagkalay sa ta. Suportaran na takano iti amin na pagkasapulan ta. Arnel. Isong agsagana ka, Merly. Ibagak ka ni mama adumanon kamin, tapno makapagkalay sa atan adagos. Agyaman nak, tay manugot ka matlaangan ang makikalay sa ni Arnel, iha. Tita. Mama, tiyawag mo kanya, iha. Takalpasan ti kalay sayo ka ni Arnel. Kamang kanton ti pamilyami. Wan mat nga agpaiso, Merly. Kaya't ko dito'y kayong agnaad. Amumat akadwak ni Arnel amang imatmaton iti negosyo mi, iha. Iso adyak kayat amaya dayo ti anak ko kanyak.
Ada ka ni Arnel no anya ti pangadeng na, mama. Kaya't ko launay aditi ti pag naidan ta, Merly. Di kay agdanag iha. Suportaran kayo iti anyaman a pagkasapulan nyo. Agyamanak, mama. No kasta, mapantayon to nga rodon katungtungan ti ama ni Merly, mama. Dumanon tayon. Awan mo ta, iho. Kaya't ko nga iti kabita na panawan, maisaganan ti amin. Kabsat, kasta tinapagnuman dagiti ubing. Isugay may kami tapno mapagsaritaan tayo no kaano amaangay ti kalaysada. Ay kahit no kasta ti kayat da, saanak nga agbalin na lapad. Kat pagyamanak launay, ta kayat yun ni Merling anak ko, ama ikamang kadakayaw. Ay, wan ba ta, kabsat? Siyak, no asino ti ayayatan ti anak ko. Nakasuporta aklat ta. Agyamanak, mama. Ay, wen gayam tatang. Ije kamin to balay ming agyan ka ni Merly. Ngam di kay agdanag. Kanayon kamin tumutla nga sumarungkar kada kayo. Ay, mawatak na ita. Di kay agdanag. Maala, pagsasaritaan tayo nga rodan, no kaano amaangay ti kalaysayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnel. Katkas itinapagnuman mi, ijay kami balayda ang nagnaad. Kas iti sigod, ni Arnel ti kadwa ti inana amang ipatpataray iti negosyo da a rice mill iti lugar da. Sa anak matan ang nakapagtrabaho, ta saan nga imanugot ni Arnel. Pudno ti kuna ti inana, asuportaran na kami iti amin a pagkasapulan mi manang. Basta tulungan ni Arnel ti inana iti negosyo da. Tapno sa anak, amasikuran nga adala ang iti balay, pasaray tumulong akmeten kadag iti babaunan da iti trabaho iti balay. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nagsikuga kon manang Emmy. Anadam ti sikug mo, Merly. San ka unay nga agbambanog? Baybayam dagiti babaw na ng mga ramit ka dagiti trabaho diti balay. Si Kamat, di ka kadiagdanag, kabailak. Kan may sa, narigrigat no sa anak nga agwatwat, ang mga numarigatan ak tong agpasngay. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko kon ka. Amo mo ta kanayon kami ang makumikom kan ni Mama iji rice mill. Saan ka mabantayan na kanayon? Saan mo tarong ba nga bantayan nakat? Adam mo tagiti babaunan nyo akadwak diti balay? Basta di nakpagdanagan. Kanwan gayam. Mabalin ka di asarong karakmat ni tatang? Medyo nabayag mo tunday di naudi apanang sarong kartakan kwa na. O sige, nga magpakuyog kanto ko ni Manuel. Ibagam to matan ki ni tatang asa anak pailagan nakasurot. Tado ti trabaho mi kin ni mama. Kumusta anak tulangan kan kwa na? Wen, makadanon day ta. Amaan nga min no mabayag to manon ang makapanak ijay. Nagpas ngayak ton. Tinasaya at ibagam ka ni tatang, taisundon ti umay ditoy, nukas pangarigan aganak kanton. Kasla di mo amo ni tatang. Di na mapanawan dagiti dingwen na. Saan to pa yung makapanaw iji balay gapo ka dagiti taraken na? Sa bagay, narigat a panawan dagiti taraken. Ken amutangot niya agpadpada. Aday tan ti pagrikrikusan ti biyag ni tatang. Wen nga rod, ti pagyamanak laeng, nasalun at lata ni tatang. Ken, makita nanton ti agbalin nga apo ko na.
Ay nasayatan nakapasyar ka, Merle. Nay, nagdakkelan ti tiyan mo. Kaano ka diti panagpasngay mo, anak ka? Inton umay abulan ng tatang. Iso nga rod nga imaya kun. Tama nga no, mabayag to sa anak ang makasarong karkada kayo inton nakapasngaya kun. Ay magagaranak pa ikit di na makakitan to iti apo ka. Uray ni mama, tatang. Kanayo na adamagan no kaano ak nga agpasngay. Ayun kayam. Apa di mo kadwa ni Arnel ngay. Ado ti trabaho da ita, tatang. Makumikom dalaunay. Kastaya. Ay kumusta ba ngay ni abalayan? Nasaya at matatang. Ngamno daduma. Mababain na kun. Ta ultimo paggatang iti personal akasapulan mi kat agapuken kuana. Talagaan nakababain anak ko. At unggal adda kayat mo agatangan. Katawatan pa'y amin ni Arnel ti paggatang iti inana. Wan nga rod, tatang. Kung nakarod ka ni Arnel, anasaysaya at sano agpasweldo laangan ka ni mamana. Tapno ti sweldo na ti pangalaan mi iti paggatang kadag iti personal a pagkasapulan mi. Alangan mo't apa ti paggatang ko iti usarek para iti bagi kat dawatan mi pa'y laang ka ni mama. Anak ko. Iso nga rod ano daduma. Uray ada kayat ko agatangan. Di akon magatang, tamabainak adumawat ka ni mama. Putno day ta anak ko. Saan kamot akas kadag iti daduma manang gundaway. Ta pinadakil da ka anasayat at tao. Iso nga amom ti agbain. Idawdawat ko nga rod. Asapay la ko matamaawatan ni Arnel ti kayat ko ang mapasamak, tatang. Nang runa itatadan ton anak mi. Halak, pagsaritaan nyo anaimbag ita asawam da ita abanag, anak ko. Saan kumaday tatagbalin apoon, ti diyo pagkinaawatan nga agasawa. Arnel, agriin ka. Apaya Merle. Anyat mapaspasamak ka. Nagsakit ti tiyan ko. Maganakaksan, Arnel. Anya? Ay, ipan ka nga rin doon sa hospital, Merle. Awan, anay ko. Mabit lang taringak ni Manuel. Masapo lang maipanda ka adagos sa hospital. Agyaman na kiti Diyos, ta nakapagpasngay kan Merli. Ay na, naglungpo a babae ti impasngay mo. Kasta aya. Ayan nga rudot ti anak ta. Kayat ko makita. Asa si kasunda pa'y laang. Ngamdi ka agdanag. Inton madamdama. Iyagdan dito silid. Kasta ka di. Wen, katagyamanak. Tanasalunat kayong agpadpada. Amom, maragsakan unay ni mama. Idinamuan na babae ti impasngay mo. Dayta amin ti tartari gagayan ni mama. Nga ti umuna ko mga apuna kat babae. Kat saan na napaay. Sigurado, spoiled to kan kuha na ti apuna. Impadamag mo ka din ka ni tata nga naganaka kon. Wen Marli, imun o na pa nakaamo angam ni mama. Katamom, permi mo tiragsak ni tatang. Kasta ka di. Wen, isong agpapigsa ka. Tapno makarwar kayo ton ita anak ta dito ospital iti kabiitan a panawan. Arnel, itatadan anak ta. Ad-ado manon ti paggastusan ta. Saan ka kadipay nga umanugot iti singasing ko ken ka? Marli. Nasaysaya at matlaang no agbalin ka akasla empleyado ni mama. Jay agsweldo kamot ko ma. Tapno da pangalaan ta iti paggastos ta. Sana ka na yun ano da pagkasapulan ta. Dumawat ka pa'y laang ka ni mama. Nakababain no aging katinggana kat kanayon ta amang namnama ka ni mama. Isumot lang iso dayta Merli.
Isumot na ti pagtaodan ti sweldo no kas pangarigan. Uray pay. Tapno iti kasta, amuta nga i-budget ti masweldom. Aday gigaman ta abukod ta kwarta, a pangalaan ta iti paggatang kadagiti masapsapul ta. No adaman itad ni mama, di pagyamanan ta dayta. Ngam saan nga amin kat dawaton ta kenkwana. Ang anyalangan ti makuna ni mama. Na dumawatak iti sweldo kenkwana. Kat ipapay na amin na kasapulan ta. Amo ka maawatan ni mama ti amin, no ipalawag mo anasaya at kenkwana. Amo ka maragsakan tulakit di. Taamutan ti tumakder iti bukod ta asaka. Saan akanayon amang namnama talatan kenkwana. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Impalawag ko ka ni Arnel, tikayat ko ang mapasamak man ng Emmy. Total, agtrab-trabaho mo't ni Arnel, itinegosyo da ka ni mamana, iso na saysaya at kunak, no adda kumamot ig-iggaman mi abukod mi akwarta. Tapno saan akanayon, ano adda kasapulan mi, kat dumawat kami iti inana. Kaya't kumat nga agbalin kami nga independent, uray adda kami iti poder ti inana. Awan ti makunak kadakwada man ng Emmy, nga maawatan mo't siguro ti sasaadan ti maysa nga asawa, asaan apulos ang makadesisyon no adda pagkasapulan. Tamasapol adawaton pay amin iti inana ti paggatang. No siya kamaysa, talaga amabain akon manang. Iso nga adda dagiti gundaway nga uray kasapulan, jakon ibagbaga iti asawa. Ni, apay ngay Marley. May bibus kaya man tigatas ken diaper ni baby. Apay adi may bagbaga. Tanagpagatang ako may tay nagpag-grocery ni mama. Mabain ako na kanayon amang ibaga kadagiti awan na kasapulan tayo, Arnel. No imanamong ka kumay ti singasing ko, kat imbagam ka ni mama. Uray saan na masapol nga ibagbagapay kadakwada ti awan. Mabalin mo't asyaklat ako man ti mapan gumatang kadagiti kasapulan tayo. Nang runga ti kasapulan ni baby. Marley. Amom ka di, no kasano karigat ti sasaadak akas asawam. Diyak pa'y pulos makadesisyon na adakayat ko agatangan. Tamasapol pa'y laang nga ibagak ni mama. Masapol pa'y laang adumawat kan kwa na iti paggatang. Amom ka di no anya ti marikriknak. Tunggal iyawatan nak iti kwarta ni mama. Tapno igatang ko iti personal akasapulan tayo. Kasla ak marunrunaw nga asin gapo iti bain ko ken ni Mama Arnel. Dayta ti kayat ko ang maawatam kumamat. Apay iho, ada ka di problema? Awan matkit di mama. Ngem, adda ko makayat ko nga isingasing kada kayo. Anya dayta, iho. Mama, total, agtrab-trabaho akmat langit ayan tinegosyo tayo. Mabalin ka di, asweldoan naklatan. Kas may nga empleyado. Empleyado itinegosyo tayo. Ne, apay paylaang iho. Saan ka di nga umanay dagitit itad ko kada kayo tunggal ada pagkasapulan nyo? Si kantumot laang ti akin ko kwa itinegosyo, iho. Gaputag may saka nga anak mi iti day di papam. Amok day ta mama. Ngam, aging kat ada kayo pailang ito'y abiyag. Natural ada kayo ti akin ko kwa itinegosyo. Ken tapno adda kumamot maiyawat ko asweldok ka ni Marley. Iti kasta, amo mi dagiti paggastuan mi.
saan kami akanayon na masapula dumawat kada kayo? Sa bagay, maawatan kayo, iho. Kat bilibak iti kasta akapanunutan nyo iti asawam. Nagasat ka, ta saan akas ka dagiti daddo mga asawa ni Merly, ama ng gundaway. Kan saan ati kinabak ng tayo laeng ti inalman na, iso nga imanugot anak ikalay sa ken ka. Kinapudno na mama, kapanunutan ni Merly daytoy. Mababain nga minunay kada kayon. Awan ti rumba nga pagbainan na iho, nga maawatak ni Merly. Babae akmet, iso ang maawatak ti amin. Nay, ada ka mo't anak ko. Wen tatang, umay ko ito daytoy ginatang ko akasapulan nyo. Naggatang akmeten ka dagiti kasapulan mi ka ni Arnel, kastameten ni baby. Agyaman anak ko. Ang gusto ka di dyan ang ko. Asikan tagat-gatang ka dagiti amin nakasapulan nyo iti asawa. Wen tatang, agsuel-sweldo ni Arnel ka ni mama. Imanugot mo't laangan ti asawak iti insingasing ko kankwana. Ay na, maragsakan iti daytaan na amuak anak ko. Kamaudyanan na, natungpal mo't laangan ti tarigagay mo, at tumakder kayo iti bukbukod yaw. Wen tatang, kat naawatan mo't ni mama ti amin. Nupay kasta, inyo unay na at tumulong latakano para kadagiti pagkasapulan mi. Nang runa ti para ka ni baby. Kat jakmat nagkadkad tatang. Ay, talaga anasing pati katugangam anak ko. Kain saan ka nagkamalay, iti panang pilim ka ni Arnel nga agbalin akatakunay-nay mo iti biyag. Maragsakan para kada kayo, Marley. Agyamanak, Arnel. Ni, anya ti pagyamanam kanyak Merly. Gapot ay manugot kay ti singasing ko kan ka. Kat ita, maragragsakan ak unay. Adamat la serbikon iti dayti a pamilya. Pasensya kan Merly. Jack Merly. Jack na amiris iditi kayat mamapasamak. Impagarup ko, no kailangan kan katikas ti a set up. Nalipata ka sa asawa, adamot dagiti akam mo iti pamilyata. Arnel, Maawatak itan ti amin. Agyaman aken ka. Iti lasod ti mano atawa na panagdennata ka sa gasawa. Ado tinasursurok ken ka. Ipatpatag ka unay-unay, Merly. ipatpatag kamot unay-unay, Arnel. Ita, napalalo ti ragsak mi akas may sa pamilya manang Emmy. No pay adda kami iti puder ti ina ni Arnel, makunak a nakatakder kami iti bukod mi asaka. Agtultuloy latta ti panagtrabaho ni Arnel, akas may nga empleyado iti negosyo ti pamilyana. Dandani mo tan agiskwela ti kakaiso na nga anak mi, nga iso ti inspirasyon mi, kan mang patpatibker kada kami, tapno nakarkaro nga agsalukag, tapno maikan mi iti nasayaat, kan narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Merly. Pagayam ko a Merly, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay ang makaibati dayto iti adal ken inspirasyon kadag iti dumdumngeg a papagayam tayo.
Manmano ti kasken ka, akasta ti kapanunutan na. Iso ang nagasat ti asawam, tasika tinapili na nga agbalin akatakunaynay na iti tungpal biag na. Nagasat kamet, tanaikamang ka itinasayaat a pamilya. Kararag ko asapay lakuma, taag na nayon ti kinaragsak, ti binukelyo a pamilya. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag